Naimbag a bigat, aldaw, malem, ken rabiiyo amin, kakabsat. Siak ni Pastor Marcel iti makaduayo ditoy programatayo, Naimbag a Damag. Naimbag a Damag a mangted namnama ken liwliwa kadatayo iti daytoy a panawen. Ni Apo Dios ti agbendision iti intayo panagdayaw ken panagkararag iti daytoy a rabii. Awisenkayo amin, kakabsat, nga kantaen ti daytoy nga imno, Apo, Kukuanak. Apo, kukuanak ti metmo denggek, ayatmo ti surotek. Ngem umadada komat pammatik a kenka mayasideg. Yasidegnak kadi, O Apo, iti denna ti krusmo. Yasidegnak, yasidegnak kad Apo, arpal dayta bakrangmo. Alaennak nga agserbi kenka, O Apo a namarsua. Ti kararuakko mamangnamnama, kayatmo matungpalna. Yasidegnak kadi, O Apo, iti denna ti krusmo. Yasidegnak, yasidegnak kad Apo, arpal dayta bakrangmo. Naragsakak ti inuran oras no ti sangom addaak. Agparintumengak nga agdawat kenka makikaysaak. Yasidegnak kadi, O Apo, iti denna ti krusmo. Yasidegnak, yasidegnak kad Apo, arpal dayta bakrangmo. Naimbag a rabii ti amin ket madaydayaw iti nagan ni Apo tayo nga Jesu-Cristo iti intayo panagdayaw kenkuana iti daytoy nga rabii. Ket kablaawak amin nga agkasangay iti daytoy nga aldaw wenno iti daytoy nga rabii. Ket ni Apo Dios koma iti agbendision kadakayo amin ken uray pay iti daytoy nga lawas ket kablaawak dagiti amin nga agselebrar iti wedding anniversary da. Ni Apo Dios koma iti agbendision kadakayo amin, kakabsat. Ket iti daytoy nga kanito, kablaawak dagiti makaduatayo iti Naimbag a Damag, da Manang Litar Stall nga agbuybuya idiay London, England, ni Maricar Agaluos, ni Ate Virgie Apalla Peredo, ni kumparik nga Alan Natividad iti Atiaga, Isabela, ken ni Ate Helen Grace Mateo nga agbuybuya idiay Toronto, Canada, ken ni Manang Leonila Ramento nga agbuybuya idiay California, da Ate Mel Lopez Orpilla dita Tuguegarao, Cagayan, ken ni Apo Dios koma iti agbendision kadakayo amin, kakabsat dita Cagayan, ni Auntie Esther Salinas Raros Saklayan nga agbuybuya idiay California, da Manang Lenny Inay dita Dagupan City, Pangasinan, ni Manang Lilia Jacinto Sales nga agbuybuya idiay LA, idiay Amerika, ken Marilyn Samson, Jaime, Debbie J.M. Flores idiay Bulucan UMC, ken ni Manang Lilia Borja Rico, ken Eileen Velasco, Len Molina, Cancho Bucala nga agbuybuya idiay Tuguegarao, Cagayan, ken Lani Espiritu, Evangeline Tuazon, ken ni Manang Edith Caliva Cabanero, ken uray pay nga kablaawantayo ni Manang Adoracion Madrid Robledo nga agbuybuya dita Bulacan, Ken kadakayo amin, kakabsat, madaydayaw iti nagan ni Apo Dios, kadakayo amin nga agbuybuya iti Naimbag a Damag dita ballasiw taaw. Ket ti Naimbag a Damag, kakabsat, ket masarakan iti surat ni San Mateo, Kapitulo 25, bersikulo 1 aginggana iti 13, ket kastoy iti maibasa. Ti pangngarig maipapan iti 10 a babbalasang. Ti pangngarig maipapan kadagiti 10 a babbalasang. Inton dumteng dayta nga aldaw, mayarigto ti Pagarian ti Langit iti kastoy, adda idi 10 a babbalasang a nangala kadagiti pagsilawanda tapno mapanda sabten ti nobio. Lima ti maag ket lima met ti masirib. Intugot dagiti maag ti pagsilawanda, ngem awan reserbada a lana. Ngem nangitugot dagiti mamasirib iti reserbada a lana, malaksid ti adda kadagiti pagsilawanda. Gapu ta naladaw ti sangpet ti nobio, nagtuglep dagiti babbalasang ket nakaturogda. Iti tengnga ti rabii, adda nangipukaw, "Adtoyen ti nobio, umayyo sabtenen." Bimmaringkuas dagiti babbalasang ket insaganada dagiti pagsilawanda. "Ikkandakam man iti lanayo ta maidepen ti silawmi," kinuna dagiti maag kadigiti mamasirib. "Saan," insungbat dagiti masirib, "amangan no awan ti umanay a para kadatayo amin. Inkay la gumatangen iti para kadakayo." Napan ngarud gimmatang dagiti maag iti lana, ngem bayat ti kaawanda, simmangpet ti nobio, kimmuyog kenkuana dagiti nakasagana a babbalasang a simrek iti pagbudaan ket naserraan ti ridaw. Iti saan a mabayag, simmangpet dagiti maag, "Apo, Apo," kinunada, "pastrekendakam man." "Ngem saankayo met nga am-ammo," insungbat ti nobio. Kaumadiananna, kinuna ni Jesus, "Agsaganakayo ngarud, ta diyo ammo ti aldaw wenno ti oras." Ni Apo Dios ti agbendision iti pannakaibasa daytoy paset ti Nasantoan a Surat. Kakabsat ken Apo tayo nga Jesu-Cristo, iti daytoy nga rabii, daytoy nga leksiontayo ti pangngarig, adda dagiti masapul nga isaganaan. Masapul iti naan-anay a panagsaganatayo iti daytoy a biag. Ti maysa nga mamati wenno Kristiano, masapul nga maammoanna nga adda iti masakbayan. Kakabsat, adda dagiti tao nga mangyaling-aleng iti daytoy nga kinapudno. Kunada no dadduma, "Di bale, adda pay met ti bigat. Adu pay ti tiempo," kunada. Ngem uray pay ti ordinario a panagbiag, adda dagiti dadduma a nagannak a saanda nga panpanunoten ti masakbayan dagiti annakda. Isu nga adu dagiti annak nga saan nga naeskuela gapu ta saanda nga naisaganaan, kakabsat. Saan nga insaganaan dagiti nanang wenno tatangda iti masakbayanda, ket nakakaasida. Nakakaasi ti pagbanaganda dagitoy nga ubbing, kakabsat. Uray no addaanda ita no saanda nga insaganaan dagiti bagbagida, kakaasidanton inton nataenganda, kakabsat. Ngem adda met dagidiay saan nga mangpanpanunot iti nagkaysa a biag. Amin a panawen ken pigsada maipaay kadagiti naindagaan a banbanag nga kasapulan met, kakabsat, nga kitaentayo daytoy masakbayan iti naespiritualan a kasasaadtayo. Kakabsat, ngem ania ti kinuna ni Apotayo nga Jesu-Cristo? Ni Jesus kinunana, "Adda aya magunggona ti tao no matagikuana ti entero a lubong, ngem mapukaw no met ti biagna? Awan, awan ti maited ti tao a pangsubbot iti biagna. Kas kinuna ni San Mateo ditoy kapitulo 16, bersikulo 26. Kayat nga sawen ditoy ni Apo tayo nga Jesu-Cristo nga kitaentayo nga umuna wenno birokentayo iti Pagarian iti Dios. Adu dagiti banbanag a dumteng iti biag a di mapakpakadaan. Ken kasta met nga adda dagiti banag a kellaat iti biag, kakabsat. Dagitoy nga babalasang, saanda nga ammo ti oras ti yaay iti nobio. Ngem kitaentayo, daydiay lima ket nakasaganada, ngem daydiay lima saan. Isu nga iti biag, dumteng dagiti kellaat a kas iti patay, iti disgrasia, ken dadduma pay nga paspasamak, kakabsat. Kangrunaan iti panagsakittayo no dadduma, haantayo met mapakadaan nga agsakittayo. Nasarantatayo ita, madamdama ket adda iti umay nga sagubanit kadatayo, kakabsat. Uray pay iti material a panagbiag, dagitoy ket saan nga mabalin nga maapura. No kettat nga umay ti grabe nga sakit ket awan a pulos ti kuarta, agparikuttayo, kakabsat, iti kasta unay. Dayta iti dadduma nga kapadasantayo. Ngem saan laeng nga kuarta, kakabsat, iti isaganaantayo no umay ti nakaro a pannakasuot. Masapul ti nabileg a pakinakemtayo. Natalna a panunot ken nalagda a namnama ken pammatitayo iti Dios. Dagitoy saanda a magun-od iti apagkanito laeng, kakabsat, no di ket isaganaantayo, kakabsat. Ta masansan a no dumteng ti suot ti biag ti maysa a tao, adu a bagbaga ti maipaay kenkuana. Ngem, no dayta a tao ket awan pammati, saanna nga ammo dagiti karkari iti Dios, ken dina pay ammo ti agkararag. Ti bagbaga ket narigat a tumalab. Ngamin, kakabsat, saan nga maala iti biglaan dagitoy. Adayo pay laeng ti digra, nakasaganatay koman. Kas koma no umay iti bagyo, awan pay laeng iti probinsiatayo, ngem masapul nga agsaganatayon. Isaganatayon dagiti kasapulantayo iti dayta nga tiempo nga dumalan iti bagyo iti nasiontayo wenno iti probinsiatayo. Adda babbalasang dumawatda iti lana kadagiti kakaduada, ngem saan nga naikkan. No dumteng iti panagparikut, mabalintayo ti dumawat wenno umutang iti kuarta. Ngem saantayo mabalin a dawaten ti talged ken bileg ti pakinakem kadagiti sabsabali. Saandatayo a maikkan, kakabsat. Dagitoy saanda nga aggapu iti ruar, agtaudda iti unegtayo. Agtaud daytoy iti kaunggantayo. Inton dumteng, kakabsat, dagiti krisis iti panagbiag, masapul iti pannakapabileg. Ken masapultayo iti talna, ken talged, ken kangrunaanna iti namnama nga agtaud iti Dios. Dagitoy saantay ida a mabalin nga utangen wenno dawaten. Kakabsat, isu nga kasano nga mapaadda dagitoy iti biagtayo? Dagitoy ket bunga ti pammati. Kayatna a sawen, adda panagtalektayo iti Dios a namarsua kadatayo. Masapul ti naan-anay a panagkararag ken panagbasbasa kadagiti sasao iti Dios. Makatulong met, kakabsat, iti pannakilangenlangentayo kadagiti mamati. Ket kangrunaanna, kakabsat, iti agtultuloy a panagdayaw, panagdaydayawtayo iti Dios. Ket ammok nga babaen iti daytoy, ket mabalin nga dagitoy dagiti banag a makatulong kadatayo tapno maisaganaantayo, kakabsat, iti idadateng ni Apotayo nga Jesu-Cristo. Ket sapay koma ta tuladentayo dagiti lima a masirib a babbalasang a nakasaganada a kankanayon. Adda kadakuada dagiti mabalin nga aramaten inton umay iti Dios. Ket ngarud, kakabsat, ti pammati koma isu iti papigsaantayo iti daytoy nga tiempo. Mangnamnamatayo nga daytoy nga pammati isunto ti mangyeg kadatayo iti sangoanan iti Dios. Ket iti daytoy nga rabii, kakabsat, awisendakayo am-amin nga umasideg iti Dios, dawatentayo ti kaasi ti Dios iti daytoy nga rabii. Tultuloytayo nga ikararagan daytoy nga nasiontayo, ket sapay koma ta bumaba wenno mapukawen daytoy nga COVID, kakabsat. Bumaban iti kaso ti COVID ken mapukawen daytoy nga virus nga adda iti nasiontayo ken iti entero a lubong. Ket ni Apo Dios koma iti agbendision kadatayo iti daytoy nga rabii. Awisendakayo, kantaentayo daytoy, Ammok ti Dios, dinakto baybay-an, ammok ti Dios, sungbatanna kararagko. Ammok ti Dios, dinakto baybay-an. Ammok ti Dios, dinakto baybay-an. No agbiagak a nasantoan, kinadakes pagpanawan, ammok ti Dios, dinakto baybay-an. Ammok ti Dios, sungbatanna kararagko. Ammok ti Dios, sungbatanna kararagko. No agbiagak a nasantoan, kinadakes pagpanawan, ammok ti Dios, sungbatanna kararagko. Agkararagtayo. Naindaklan ken mannakabalin nga Dios, pigsami ti inkami panagyaman kenka iti daytoy nga rabii nga isingsagutmo kadakami. Agyamankami, O Apo, iti daytoy nga pangngarig dagiti 10 a babbalasang, ket impakitam, O Dios, kadakami dagiti lima nga mamasirib iti daytoy nga rabii a masapul nga tuladenmi isuda. Masapul nga agbalinkami a masirib iti daytoy nga panawen. Ket sapay koma ta papigsaenmi, O Dios, iti inkami panagpammati kenka. Agyamankami kenka, O Apo, iti kanayon a panangtartarabaymo kadakami. Ket, Amami nga nasantoan, idawdawatanmi dagiti addaan iti sagubanit iti daytoy nga rabii. Ket paimbagem kadi isuda, Apo, pakpakaasikami, Apomi nga Jesu-Cristo, ipataymo kadi ti mannakabalin nga imam kadakuada, ket umimbagda kadagiti saksakitda. Ken uray pay dagiti addaan iti COVID, O Apo, ket mapukaw daytoy nga virus iti physical nga bagida am-amin iti daytoy nga oras met laeng. Ket Ama, karkararaganmi ti nasionmi nga Pilipinas, agtultuloy kadi iti pannakasaknap iti talna kadagiti amin nga probinsia iti nasionmi. Ket bendisionam dagiti annakmo, O Apo, nga adda iti ayatda kadagiti padami nga tattao, kangrunaan iti panagtulong kadakuada, O Dios, iti daytoy nga krisis, iti daytoy nga panawen. Wen, Amami nga nasantoan, bendisionam kadi dagiti amin nga healthcare workers ken dagiti amin nga frontliners, O Apo, iti daytoy nga rabii. Ti agtultuloy a panangipaayda iti presensiada kadagiti agkasapulan. Ket Amami nga nasantoan, bendisionam kadi dagiti amin nga OFW iti daytoy nga rabii. Sapay kadi, O Apo, ta kanayon nga maaddaanda iti nasayaat nga salun-at. Bendisionam dagiti pamiliada nga imbatida ditoy nasionmi, O Apo, ket masarakanda iti talna iti biagda, O Apo, iti daytoy nga oras ti inda nga panagdengngeg kadagiti sasaom. Ket Amami nga Nasantoan, bendision ti iglesiami iti United Methodist Church, agsaknap koma iti talna, O Apo, ken panagkikinnaawatan. Ket agtultuloykami nga agbalin nga pannakangiwat ken imam, O Apo, tapno mayegmi ti Naimbag a Damag ken makatulongkami kadagiti padami nga mamati iti daytoy nga panawen. Ket sapay koma, O Dios, nga iti daytoy nga rabii ket makainanakami a nasayaat, ket makabangonkami inton bigat, O Apo, nga addaan iti nasayaat nga salun-atmi nga agdayaw wenno agrukbab iti naganmo. Wen, O Dios, pakawalennakami kadagiti adu nga nagbidutanmi iti sangoanam, ket dalusam, O Apo, iti puso ken panunotmi, ket makainanakami a nasayaat iti daytoy nga rabii. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi, babaen iti nagan ni Apomi nga Jesu-Cristo. Amen. Madaydayaw iti nagan ni Apotayo nga Jesu-Cristo iti daytoy nga rabii, iti intayo panaginana.